Juga sira kakangmu, Jaya Dewi malih wonten ing sétra, angenan juga ikatan dharma, dharmaning dharma wiji, dharmaning kawisayan. Ya, angetut tumut sira, sira. Rina malih wonten ing kaya. Ore wau karena eling sira Kakang Sri Mahi. Waduh. Iya. Inganika Kakang Sri Mahi. Iya, iya, sapa kata kadiling Kartika inganika. Aku ada marwa seni kendra Gandamayu, uli tengah latri. Lagu uli rasa soleh, ada surya, betul, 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 ada di diri kita, apa kalane? Iya, tapi kang kawuluh Raden Mubadak. Yang dadi awak Raden Mubadak yang Mubadak. Apa jadi yang dilarang kena kata anu wonten ing sétra ini wonten. Oh, larang nih. Tapi di sétra betul-betul benteng sisya. Boleh, gitu. Ya, ya. Kéné, kéné nyan adi, adi bungkata. Saja ring sajeroning pasewomaran, ring sajeroning yuda marwanta ning panguluning sétra uni. Sida Déwa ngasoraken ikanang kawisayan siremo, anglaraken anyangkep ikanang darma kawisésan kadetaning darma kamahayu. Ya, ayo. Walu. Anak moke Dyah Ratna Mali, yata kadetaning putrane Déwa Empu Bahula. Mangda sida atemu anak irapi bang, bang sinak mok suku meragat dari madan sapisangan kene. Bareng sajeroning mokmur. Mau pamit retih ring Déwa. Sida Déwa mangaleng sida mangdane sida mok pamulih ariwanten ing sida. Kaprasida titiang mawali kesunya. Yen pet manipuan tangkaning pusan sira Rama Yayi, ya teka-tekaning mo. Sira India Ratna Mangali tekaning Bahula, mapan Ratna Mangali maka raking sira. Sang Nataraja sira, kuburan mangga Ratna. Tekaning Bahula maka putran sira Déwa. Sang anganut ikanang Brahmana kakadu kamu. Wenang juga ya ada ke kumpulan aduwe ikanang unu, aduwe ikanang putra, wenang ada kamu kamu, angetut ikanang Brahmana kamu, ya ada kasakianing angurbe ngerat. Kata dia, sang ane mampu kamu. Mapan sangkaning getih, getih ati, kadekaning getih. Ida Wirata, Ida Puturan. Aduh, getih, getih, Wirata ati, kadekaning Wirata. Yen sapangkana kati pamintang kata. Yen aku mipayu. Apa dia ngelarang di tanah Darma ini? Ngelarang di tanah Amati mati. Tan sida ya Allah, aku di tanah swarga, tan sida ujug-ujug parwata. Tapi ya, ini desa. Ya, coba bener kali ini sira Hyang Betari. Mangkana juga, maka saja hari haji ibadah. Yai, ya, Allah. Apa wastaka? Ai, Déwa Sara, saya sira Rama, paminta sih para lugrahan kari sira Hyang Betari. Tan sida mbok nutur sané madan swarga, tan sida mbok angkat nutur sané madan dunia loka. Bener, Kakak, ya. Yan kamu bebayu, amurwan malu ring sarianto. Ayo mangkin pacang luar malu. Guna aku, Angredana Sang Hyang Panca Brahma lawané Panca Wayu. Lawané Panca Wayu né jangkep jani Rasiti. Yai, yan sampun mapupul Panca Brahma kalawané Panca Wayu, patemang anak Tri Aksara Sami, Agung Siwa, Satu Siwa, Parama. Yai, yang para apa wus prapta ikanang kerta masa, wus las ikanang ketekan kerta masa, mangké wus. Dina punika ikang adi leming doli. Bénjang sasih kenem, Yai. Yén jani anaké buka mbok, ada titah Ida Hyang Betari, mula rahina jani, mbok sida lakar ngelar ring madan Sang Hyang Betari, sangkané akécan déwa. Kéwala, maka jalaran mbok sida ngelar ring madan Sang Hyang Maha Geni, Sang Hyang Lugra Geni, Sang Hyang Geni Ujawala. Kang ada sida sang raga brahmana ksatria, kang wirangin anaké buka. Kang sida mbok amutya geni ngeseng ikanang anggo sariran mbok, riwut mangkana. Pamulih sangkaning panugrahan Ida Hyang Betari, mbok sida menadi manggalaning jin, manggalaning titi, manggalaning gaman, ring Maka patih pedot iku genah mbok nyanyi, lumpur iku ngerepon. Iya, pet nyen suba nyewada, ora kan bapa. Yén sida manusiané madan swarga, désa kala bakal kalih pasayungan dadi déwa kaman, dadi déwa jin, déwa siluman. Yén Aduh, jani masih pangidih kok. Senu ada siang, senu ada ratri, senu ada langit, senu ada bumi, senu ada cetana, senu ada acetana. Angéan Dharma sadu ya ada Dharma weci, nata sida pasah kaluar ring jagat. Buddha ya ada Dewa, nata sida Pasah karuan terbuka. Kali ada ibu kok, ada 12 sasih. Petang sasih, pindahan target ada angin, ada sayung kesu, teka uli nikon. Hari ajakan sasih kenem, kepitu bulu ya keterkali kesana. Tuh, Bhagawan Wangko, sida ngungsi tanah Jawi ya keterkali kesana. Amrasta ikanang wong tarening dening Widi. Hari sadak samangkana, maka sisian dewa, maka putran-putran dewa, wenang amraya ikanang tanah. Iya. Aku pun yayu titi barata, amu pun adiakan Sang Hyang Satya. Inggih. kanan tengah kiri. Tibasaken di tanang sapa. Yé. Kanggo lawang ane tanah suwi. Ana ranah kita itu. Sira di antara mengaling suwun aku. Wénten ketelan kok, anu sing Diah Ratna Bali. Ya, dia kejangkan kena lawan sira tanah Banglo. Riukas, lama kami sida menjelaku kesatria kawin. Ayo, musik ya, pemali gue di sangkar gue di tengah. Kalau anu apa kita kesatria? Kesatria tamu di sekolah anak. Kesatria kawin punya. Masa sih? Ya, dia kan yang sama kalau suka, suka lilo sila mau yayi. Mudaging, mudaging, anu, ayo. Makin enak, ada di bujuk baru antar yang kaya. Ini kan mako, mako sisi anda sila yayi. Sangang apa kata dikenang Brahmana Satria, sila angin langit, anu mio anakin kumo. Iya. Tapi mangkin langsung dilampahane sida, wateking telahin. Ya, ya, nika mata, aku ya, aku di kanan, sida kalawane putu, sama kaya jaga pakasa lawane putu. Iya, apa biasa, ya, Ratu. Ya, ada Prabu Suksma, ya, ya. Lah, enak. Ya, ada makan, bangun, sira barata. Ya, sira bangun. Sira. Ratu, dalam ngasor sing ini. Yang bilang itu ilang malah. Sida sana ini. Ini. Ya. Pada anake buka meme suba braga tadi makan. Sekancane ngesuwun arman meme mari kang jangkau. Jani mula wenang meme lakar mulih keto masih. Nah, ini. Hewan lo. Senu kenyit mata nai, senu ada langit, senu ada bumi, senu ada lemah, senu ada peteng. Ayang tu je sing ada lakar sida, amunahaken ane madan aji panglia. Senu i manusa, amuja muji Sang Hyang Wirawi, Sang Hyang Durga Dewi, madan bacarita ane madan Dharma. Nanging sing sal katekaning patute boya ya Sang Hyang Aji Pangriatan sane mengado. Napi nika? Amah kini manusa ane mengado. Ane madan Dharma Pangiwak. Tu madan Dharma Tantra. Ane madan Dharma Panengen, tu ane madan Dharma Sastra. Kewala jani Yayi makero. Apan sira Yayi Pradah. Wus. Pinutus ikanang maka Brahmana Ksatria Utama ngwirangin anake. Antara maka sisya kesini.